Dej tam killerou, no, killerou, tak teď jsem expil tou bubu, tak dáme killerou. Hmm. Víš, ale jak to máme sehrané, ty killery? My jsme páni úplně v tomto. Hodíčka hlavně ti Amišové, ten Amišo, poslouchej, rest, to ti bude zajímat, ne? Amiši jsou ty, kteří žijí tak osobitně v tých. Oni tam mají market, oni tam mají obchod a teď tam pracoval cápek a měl jmenovku Anastázie, ne? A oni mi řekli, že to je cápek, prostě, který bere blokátory testosteronu a furt má fousy, prostě nefunguje to vůbec, ne? A on byl jak mrtvej, on tam spal v té práci. Však, že ti jebe by chlap bez testáku, na to zarosypeš tý kokot, že to je o čem. Jak jsem tam byl poslední den, tak už tam neměl Anastázie, ale Gabriel napsáno, asi se na to vyjebal mezi tím. A normálně tam ty zaměstnankyně, ty, co tam s tím pracovali, z něj byli nešťastní. Kolko mohl mít rokov? On spal tý kokot. Ty vole, tak 28. To je kokot, jak se tak chci někdo dobrovolně odjebať. A měl furt ochlupení všechno, tak to asi nefungovalo a přejmenoval se zpátky na Gabriela. A jak ti říkám, ten byl vyřízený, ty vole. Ten tam jenom stál. Zombie vyjebana. Ten tam, jak zombie, no. Zmen si perky, Fagan. Jaký perky? Čak máš perky. Tři perky máš defaultné. A jaký jsou nejlepší ty savagery? Já nevím, počkaj, ti povím. S dvoma šipkami hore, určitě. Já nevím, zelený týpek s dvoma šipkami hore. Hej, Damax! Endurance, no, co potom? Fuck you. Jo, ten je co good. Co potom? Hej, Sokol. Co tam ještě máš? Pozri ty ještě... Can you hear me, Sokol? Grandpa, ještě dolo a choď. Sokol, can you hear me? To můžeš, no, ten druhý můžeš, to se vidžerí. To aj tak potom prerobíš ještě. Carrying victim highlights. Carrying, ale já nebudu carrying. Morbid. Nie, nie to. Ten druhý, čo máš, to s tou rukou. Morbid. Druhý oranžový, čo máš hore. A však savage, to jsem dal. Niled client. Ale stejně, ty nenajdeš nikdy. Já si to potom přečtu a zjistím, co to dělá, kurva, za kým ready dáme a jeden. Nie, problém je ten, že ty získáváš, dá se povedať, že random perky a ty musíš vytočit random perky, které chceš, vieš. Takže to musíš točit dookola jak čupak. Co? Nechápu. Že v tom strome máš random perky. Aha. A ty prostě točíš ty random perky dovtedy, pokud tam nemáš to, čo potrebuješ. Aha, dobré. Clown Warner. Spravím elektrinu, resto, skoň po elektru. To já neslyším. Já nevím, kde je, či to je hra tam, alebo tu. Co kurva, jak se mohl probudit do prdele, když ještě je ta animace? Level 5? Co? Že kurva, kde je on? Jak může být level 5? Máme asi cheatera proti sebe. A proč by cheater pomáhal nám? Já nevím. On to zle nastavil. Concert Noises, co mu jebe? On si to zle nastavil, no. Ten koč to zle nastavil, zápeč. On si to zle nastavil asi, no. Však, ale to dohra takto. Však dumáte, to myslíš, že to hra. Jebe, ne? Co to je, kurva? Abo to token spravil. Auf der Heidegnitz auf kleines Blümelein und das heißt, Erika heißt von 100.000 kleinen Bienelein wird umschwärmt Erika, denn ihr Herz ist voller Süßigkeit, zarter Duft entströmt dem Blütenkleid. Dobra, je mrtvá. Co je to pravé? Zdechne už? Dobré, hotovo. GG. Musíme pokračovat, alebo nemusíme? Pokračujeme. Next match, jdeme. Next. Right, tak to byl texaský masaker. Najrychlejší hra v historii, podle mě. Tak ale toto jsem ještě neviděl. Ako viděl jsem troch vrahov, čo jsou 99 level a to hned všetci livujú. Musí to načítovat jako kuchy, ale... This Co z toho už se fakt stává, Patrik Třináctýho. Excuses my king and bra. I'm gonna start shooting soon. Dneska jsem neprohrál ani jednou ještě. N. No one I will start shooting first. A jaký slyším. Hey, bitches. Bambino. Hello. Nevím, či by se jich provokoval, nebo chlapci také mohli být zajímavé. Radši vidíš, provokoval si jej minule, jak to dopadlo. Ali Naya. To není anti-cheat? Aha. Tu není anti-cheat, podle mě. Easy anti-cheat. Kámočko, Metin 2 je lepší anti-cheat než tady. Metin 2 má podle mě lepší anti-cheat jak... Bambino. Can you hear me?
You fucking crackhead. Maré, to už si zapl na, to už si zapl na kýku, že říkáš tohle? Ne, to je taky zakázané. Čo, crackhead? Crackhead je urážka bílých, jako když řekneš Černochovi N-word. A těbe jebe na hlavu. To se nesmí už, ne? Crackhead je feťák nějaký, nie? Cracker je prostě to bílý... Pravda, crackhead můžeš, ale to, co řekl Token, nemůžeš, takže Token má permu od Twitche, dobré. Prebač. No tak jsem myslel, tak to jsou aj kiksiky, bebe. Hej, no, to určitě tak bylo myslel. To tak myslel. Píči prostě, jsi v píči Token, nemůžeme s tebou hrát už. Lukáš Jedvík, 62 mi za to vysav. Já jsem nevěděl, jak se to volá. Já jsem zvedal jinak, že ten Twitch toho prvého, či blokne ten keydrop a tyto věci openingy, alebo nie. Jak hej, tak smola. Jdeme preč. Michael Adamek is a Twitch star with an estimated net worth of $600 million. Case opening stránky a bude na CS-ku. Však to už zakázali, ne? Ještě nie právě. Tam ako oni ten CS gambling, ale jen to je jakoby lootbox, vieš, že opening prostě skinou, vieš, to něčo jiné do píče. Vraj teda. Aj, vždycky se najde, víš co, oni jsou chytří, oni vždycky najdou nějaký nový šedý zóny a ojebávačky. Tak to nebude case opening. Tak to bude case... looting. Case looting? Tak a to by si ani v Overwatchi nemohl otvárat, ne? Boxíčky. Nevím, oni jsou jeblí. Já nevím, teba, víš jak podle mě, jako, víš jak ani Gabenovi, ani Valve to nevadí. Oni na tom zarábají love. Tam se točí miliardy, však nevím, koľko oni se otvorí. Strašné bomby. Najde se něco novýho. Já jsem mi až dneska nabil na Keydrop rest 30, čo hádaj. Koľko, povedz, vyhral si čo si? Mhm, som išiel do minusu, kámo. Deti nebudú sa... Ja ti hovorím, ja som tam mal depozitom tých od nich tak, ja neviem, 10 000 možno viac a padlo mi jeden jediný, s kým mi padlo, že na $100. Ináč mi všetko som prejebal. Okradol si moje decko, to som tiež nabil cez svoj kolo, takže... Díkes. Ale si súťaží aspoň, nie? Som, no. Ale tak, že to počí podľa mňa. Strašne nahlas tento úvod skurvený. Aj, ja. Ohľutnem. Detsko bude sradu novým teraz. A konečne kdo doby užil TTS-ko? Počúvaj, Flygun. Môžeš si na tom lurkite claimnúť, a vieš čo tam je? Tie worshipy. 400 na hodinu euro ti toľko dávajú. To by sme to mohli zahrať, keby chceš. Vieš spraviť elektriku resto, alebo budem ja spraviť? Elektriku? Dozadu musíš ísť do záhrady a nabiť autobaterku. To spravím. Okay. Treba dávať, idem dať pod fuse trapu, aby mi neurobili rýchlo. No dobré, sorry, jsem tady. Pohodě. Flygun, počúvaj, Lurkit je tam... World of Warships, jak se to volá. No. Na hodinu, za 400 euro, mal bych to klejmnout a jistě na hodinu zahrát spolu. Jak se jmenuje ta stránka? Lurkit. Lurkit? Dobré, to beru, díky. A můžeme to spolu zahrát. Nejsme páni. 400, to beru. A dají 800 za 2 hodiny? Nevím, to se nepýtal. Dobré, ale... Já jsem jim povedal, že jsem 600 a oni mi to dali, že nie. Je tady, sorry, mamo. Yes. Někdo mi volá. Some funny. Mu dojde stamina za chvíli. Je na červený? Je pičí. Kurva, zaznamenal stamina někde. Kako, a man called AKO Vajnáv na Stromsa. Nebožem hru, může prestať? Chicken 15, Russian Army, Java Weekend. Ještě ji nevidím, do. Jsem slepý do pravý tlačítko větší damage. Co je pravý tlačítko? Ty musíš tu pílu držet na 75%, aby si utekal s ňou, šprintoval. To je větší damage, jo? No a potom stlačíš ľavé a dáš mu taký za 70% hit. Aha, můžeš ho držať celou dobu na tých 75%? Musíš klikať, no, klikačky. Niekde sú hore už. Nemáš niekto hore? Hore, akože na prízemí. Pinchilin! A to mám celou dobu, jo, mít? Áno. Proste s tým chodíš, nebudeš počítať nikomu. Ja ohluchnu z toho do prdele. Áno. Listen, you son of a bitch. What the fuck's your problem? You want to be here and say that I'm a goddamn fucking Russian. You get in my face with that L-beater goddamn. To si ty dement. Ja som fucking goddamn fucker. Listen fucking. You have fucking... Je otvorené dvere von smerom. Otvorili sa i vy? Ktoré? Zadný vchod do baráku je otvorený.
Ale tam to je otvorený stále. Aha. Flagan, choď pozrieť horné poschodie. Či to tu je. Nie, akože ja pôjdem, len ja ešte pozerám. Čo, ja nechci na toho bubu, kurva. Idem. Ja ho budem hrať, akože. Dobre. No a teď jsem si dal do něj body jak do kokota. Tak já si dám hitchhiker a si BXP. Čím pozrieť zadné dvere? Se nedá poslouchat do prdele. Vzadu mám trapu. No nevím, kde můžu být. Otevřeli tu dveře, otevřeli, jeden musí být nahoře, otevřeli tu. Aha, tyto predné dvere jsou otvorené. Ktoré predné? Ty je to nalavo. Já tu mám trapu. To už se nám rozprchli podle mě do zahrady. A mám ho tu, ne, to si ty. Kurva. Idem pozerať gen. A je silueta dole byla jedna. Jo. Bubo, víš, dá tady na jeden hit. More, tady to šel ven někdo z vás teď? Já jsem šel, a tam kozm na sebou. Generátor, jde si pět generátory? Je tam trapa, čo tam je asi. Elektrika je OK, ale může tu být někde. Píču, já jsem ještě nikoho neviděl. Počkejte, zaprosím do elektriku, boys, no nejdlo tam vydrží. Ticho, čet, jebe vám na hlavu. Jo, choď hore. Já jdu hore. Jeden je vpredu. Vpredu, keď vybejneš pred barák, tam čupí seriet Kerry. Na mojej straně, alebo na tvojej? Na mojej, ja idem hantiť. Dobre. Ty dávaj pozor na elektriku a na gen. Štětka jedna. Ide dole. To je teraz hra. Tlačíko, nemůžu to držet celou dobu, jak degeš. Grandpa is in danger. Jdu tam. Jdem tam a já. Kde je do píče? Aha, tu je hore! Ano, chodí hore. Čekám vonku, zkusí ho vytlakat, nech skočí cez okno. Musíš rozpíliť, ale ona to tam bude bejtiť. Pre jedna išla dole. Pořádaj nahoře. Rozbím to tady, jak nemůže projít. Trapa stále nepoužitá vzadu. Dobre, ja im potrieť baterku, skontrolovať. Tam sa ešte nemohli dostať. Tam je trapa. Bože, aj nahoře. Dobá, vole. Chcú nahoře pomôcť s tou dievkou. Idem. Kde je? Napravo, a počká, tady to ešte rozbijú. O, pri okne boli niekto, ak sa zaskakuje z hora. To bol ty. Som ťa videl cez zóne. Si pozerám trapky, ty blázen, kde môže byť? No ja si musím, máte zvýšený brightness? No mám na monitore. Počujem kde kričať. Vyskočila okno von, ale vidím zbrávený. Idem skontrolovať generátor. A idem ju vysexovať, jedna je mŕtva. Jedna je pri generátore, jedna je vonku pri generátore. Nevypla, skáče do oného, do basementu. Okay. Ty kurva, jak sa dostala von, mi povedz. Ja som lokol. Idem starého chovať. Dole je v basemente. Áno, to ona skočila dole. Ma zaujíma, jak sa dostala von tá žumpa. Class indicate and wreck on three head for Des due to veteran advantage last. Runs all scoop and brutal rich midhose on hander indicate and wreck on three head side distance. Lilheim glance these as glucks or blue dooch's veteran.
Ako ja ne... Dobre, oni... Počkaj, pozri zadné dvere. Zresto, pozri zadné dvere, tie čo si pozeral. Ktoré, ako tam ide baterka? Tá bránička veľká. Či je odomknutá, alebo nie. Du hast Branička, du hast mich du hast mich gefragt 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 du bist der Tod euch scheide dole alebo hore no nic ide ale zbýva chleba sere hovna chleba ke slavi koko chleba sere hovna chleba ke slavi koko čo môže prestať tú ločku co a ona pôjde zase dole ale to už nestihneš moja. Zabil si ju? Áno, áno. Dobre. Takže ešte dvaja. Urpa! Idem do starému napapať. Nic nehraju s tým bubou. Token musíš příští hru buba, ja to nedávam. No, si budem musieť zbaviť perky. To ja búcham tež. Pusí Hunter do disconnectu. Pusí Hunter a je dole. No, ďalší level. Počkaj, idem pozrieť hore. Co mi nezdá toto? Šibe vám to, čo je za sračku? Jede hore? Áno, áno, hore. Krmím, krmím, krmím. Level 4. Na pravo nebo na level skýniške? Na level, neviem, ja som čo druhý schodný. Tu vidíš. Tady? Pojď vyprstovat do Simonka, jebo okna, podle mě zomrál. Můžeš, jsem nevěděl, že neskočím. A tu je další. Jebo. To je ale kopr. Ten už je mrtvej, ten má recover, ne? Musí je rozjebaný. Jo. Dobre, jedna išla za tým chodom. Jedna išla dozadu. Jedna išla dozadu, no. Tu tady vzadu nikde? Vyskočila oknom, ale ja môjme ju... Braničku ešte po mňa neotvorila aniči. Na kam jedu? Nemůžu dělat všechno, kurva. Já už ho mám, už netrvá. Kde jsi viděl? Tu je vonka. Tu je pri mě. Tu je pri mě v záhradě, pojďte ju dopíchať vy. Zomrela. Čo ti, ja som si raz sekol na túto hru, to je jeble. Masaker. Ale šikovná bola tá hrdá kamoška. 300 hodín. 300 hodín tokenec. A nie. Ja som len utíkal jak Deven, poďme ešte jednu. Aha, ja som doslova, mám 2000 skore, ten buba jenom tím ničení XP. Tak počkejte, pojďte do meny, musíme si zmeniť. Dobre. Ja jen dobré, no. Pojďte do meny, pak potřeba, aby si hral toho bubu zasranýho. Je to, akože mňa to tiež nebaví za ňoho, ale dám si ho. O, padla mi hra, kresla mi hra. No, to je Steamová verzia. Sranda. Ale už majú oznamené nové skiny do hry, by the way, len keby si chcel vidieť. Počkaj, co hraje? On hraje Sissi, takže ja pôjdu toho Johnnyho zase. Akože Johnny je dobrý, ale je dobré mať buď trapy alebo zámky. Dobre, ja to musím vypočiť, ja zvládaj, sa to vrátam. Kopne môže chodiť cez tie škáry. No akože ja hrám Hitchhikera, lebo proste ma baví, ale aj Johnny je dobrý. Johnny má strašne veľa damage'u. Ty keď ho dáš do damage buildy, ty ho dáš na 4 hity, dávaš chlapcov. Dobre, ja si dávam Johnnyho, jak som ho miel predtím. Ja si ho dal sa vyčeriť. Dobre, stačí. Porazám sa. Fakne škoda. To je, že ty má maximum bládu. Má vôbec ten ony? Nastavení moreš? Tam není brightness nastavení. To bolo prázdne. A vládko, bráčku. Tam je lúto. Co je tohle? Winning close encounter gives you 10%. A to by som chcel, to by som chcel. Vamos. Co blood harvesting. Koníček?
Jo, počkej, bere, děláme perky ještě. Ano, ale dej si ty nějaký. Musím to disbandnout, vlastně. Tak... Nie, nie, ja si to musím tiež spraviť za neho, lebo... A tady je rolovica. Ja to im... Aha, tady je snažný. Dobre, máme grupu. Á, počkej, to som ti ten istý poslal, prepač. Záleš pak tou kinos. Jo, je to tam. Tak, dobré. On premýšľam na bubu. Revengery. Som tam. Je pán, je chlap. Že mám jenom 29 bodů. Kuk robí čo? Musíš si resetnúť jednu postavu, aby si mal všetky body do jednej dával. Však jsem tam dal 50. Niekde ešte ti tým pádom. Dneska pojďme byl asi dobrý film, dáň, okolo jednej pustíme nejaký dobrý film. Miro dal nejaký na výber, bolo tam skrytá identita a druhý bol, si nepamätám presne, ale spýtam sa ho. Napíšem už, že to bolo. Na niekom si nehal body. Pičovina. Ja to dnes bol aj kontakt, to je strašné. No pozri sa, že kde máš body a reset ti to z neho. A však som mu... Jo, takhle reset bodu, na to už seru. Ko více si dával... Aha. No. Jakú nímáš, ne? A však už do ní nemůžu dát více do skill 3, chápeš? Tu už je max. To je 50 z 50, to by musel dát reset. Bude na solo, fakt. Dávat si více těch kontů tady, nomi, víš? Tu těch robotov. Išiel na one, na Chainsaw. Ideme spraviť nejaké kopičné nastavenie, nech je to úplne že v kľude. Počkej, udol by. Party. Dobre, aspoň ten, ty party aspoň trošku opravím. And his name is John C. Tier 3? No ty si ale blázen. Vlastně sneak attack. Dám si tohle. Dobré, jsem ready. Som ready. Pome. Ready, ready. Zeptej se toky na ten kitovým světlí. Ne, bych musel dát reset celého toho talent stromu a dávat tam více ty attribution pointy. Prečo? Ne, co se přijde 99 do té lobby, kurva? Doktorej. Okay, jo, dopíče, to robí za kick. Dej mu kick. Čo to robí 99, čo je závislý nejaký cheater. Je brightness. Cheater, to ne. Aha, tady to jde dolů. Výsledný. Ej, koko, ten hýdar bude tier 3, 27, na ktorých sa bechodím. Victims. Zruším lobby. Ty si koko? Je to kým kody? No a čo? Just kým sam s tým dečeno. Ore, kde tady vidíte to brightness? Post proces je motion blur a tedy to treba vypnúť, OK. Fuck. Tony, 65, ďakujem. Jo. A počúvaj, čo tabak a Florida? Ty vole, měli tam, viděl jsem jenom, že tam mají takový značku Zin. Zin, no, a to je slabučky, že? Jenom to, a měli tam jako mega výběr, ale jinak nic. Nevím, málo to tam je. Čo je ti na škále tabak, že Pablo je jak vysoko? Pablo je... Víš co, já jsem byl ve Frankfurtu na letišti a tam je takový ten rentgen, ne? Takový, jak musíš dávat ruce nahoru. A no. Já nevím, a ona viděla ten můj rentgen a dívala se hrozně jako tak překvapeně divně, jo? Úplně tak zamračila se. A no, já jsem měl nabito, nevím, jestli to... Ne, já jsem měl nabito, tak nevím, jestli to nepřišlo divný přes ten rentgen, že tam něco je. Ale to by neviděla, ne? Co já vím. Možná ti viděla obrý z cikule. Aha, tak proto byla překvapená. Že prvý černou v bělej koži. Dobré, no. To je kokot. Však já jsem viděl, je takový ten pořád, ne? To, jak ty kontroly na letišky. A byl tam jeden případ, to byl v televizi, kurva, normálně real. Byl případ, kdy jako mu udělali skér batohu na drogy a vyšlo to pozitivně. A oni ty drogy nemohli najít, tak mu udělali rentgen a zjistili mu, že má plné střeva. Jakoby v těch střevech něco měl. A prostě dole, on ten cápek měl v batohu samé projímadla, ne? A samé léky a takový píčoviny. A on jim řekl prostě, že už nesral 5 dní a že proto má ty projímadla. Tak ho vzali do nemocnice a fakt zjistili, že má jenom plný střeva hoven. Co ti jebe? A teď si představ, že tímhle tím vším si projdeš jenom protože ty vole ses nevysral 5 dní, ne? Jak tam, prostě, tam byl poslední záběr. Tam byl poslední záběr, jak ho ta sanitka veze do té nemocnice a pak akorát tam byl nápis, že opravdu měl plný střeva a hoven. Potom byl vpuštěn do země. Normálně měl akorát plný střeva.
Tak to ještě pohodě. Si predstav tie ženské, čo mali v sebe tie vrecká drog nejakých, až sa je to nejaké roztrhlo v Bachore a že infekcia hovali do seba umrela na to. Niečo malo v sebe, aké drogy. Že šprcky, niečo, neprehltala šprcky, alebo si netlačila do prdele, alebo niečo. To byla Scarlett Johansson v tom filmu, Lucy. Ja som videl nejaký, na YouTube je nejaká séria policajtov alebo niečo a tam to riešili. To robili aj v Narkose, tuším, že žena. Ne? Kokain, alebo čo to prevážali tak, že zožrali 30 saličkov. A tež mi dělali skier na drogy v batom. Ale to je príjemné, nie? Že si niečo pcháš do análu a potom to prichytia a musíš to vyberať. Ve Frankfurtu mi dělali skier, no. Frankfurt je pekne veľké hľadisko, ty kokos, to je hnus. Lucy, to som videl. Ja mám stoličku. Nabijím a je na jeden. Nabíjaš? Idem aj ja. Nabijím ten McLaren, víš? Trojkový, to už si postúpil. Feťáci. McLaren je trojkový, jo, 10 mg. A Mare, příchuť ani nevím, ktorá to je upřímne. Necítim nic, žiadnu příchuť. Chlapci, ja som nefajčiar. Raz som si dal Pabla na 5 minút a ma to rozobralo, jak závodný bicykel. Pablo je hnus. My sme museli pauznúť s Vizom seriál, lebo sme nevedeli čítať titulky z toho. Ty kokot, a ja sa nefajčiar si zoberať. No, ja som myslel, že mi zavolajú sanitku. To som myslel, že zomrem. Ja tu mapu pořád vôbec neznám. Ja nepoznám žiadnu mapu, ja tu behám iba jak kokot. Vôbec neviem, co tady kde je. Jebel som jedného? Dobre. Ale akože... On píchol ma. Ja si štartujem motoriček zase. Ja už sa nemôžu ísť klini dobej. Nepoznám tu mapu vôbec. Povedz si, keď budú vonka. Dobrý večer, starý Delhi. Kade oni môžu ísť von? Kade sa môžu dostať? 4 exity tam majú. Teda respektíve 4... tie. Z basementu 4 a iba v baraku vždy sa objavia, či kde? 30-ový jeden... Ale iba v baraku to je, či aj vonku? Priamo. Aj vonku. Je tam taká za barákom jedna vec. Počkaj, to je za barákom jedna vec. Ono to ťažko takto vysvetlí. Ja skúsim do basementu, pretože ja mám ten tracking kickstop, tak to, tam to bude dobré, ne? Akorát oni mi vždycky utečou, kurva. Dole nejaká, vidím ju. No, pri mne bola aj. Čo objeví ty stopy. A tady! Ja som na druhej strane, mám... Kurva! Pere se se mnou, môžeš tady ísť za mnou. Jebibibibib. A dobre, ja som jí pobodali, tak? A tak nakonec mi dostala. Poď mi pomôcť tady, vidíš kde? Ta píča sa otočila, je pri tebe, dal si mi tam poison. Kde je? To... Nevím, kurva. Najdu stopy, počkej. Sekol som ho. Aha, kokot. Ty vole, oni všichni mají ty nože. A já píšu do chatu, kurva, místo toho, abych dával to F-ko. Kurva! Zabil som jedného. Nice. Rozsekal som mu tu hrdlo. A druhý má poison. Pekne. Ideme jej to vysvetliť z motorovku. Daj pusu. Čekaj, ja mám stopy, gumáci. Mám stopy. Investigate. Vidím stopy, kam šel. Sledu moja. Yeah. Už išli von, či kde sú? No, ešte jedna je tu dole pri mne. On tu uteká, ja uvidíme tu uteká, sa nemôžem dostať. Aha, ona. Ja som ju jebol, toto asi budú cheatery, ale... Je hore, počká, tady ešte jedna, ona je zaseknutá. Ja som budutý. Ja som lagnutý, lagla celá hra. Lagla celá hra, no. To co mi stalo dneska už jednou. Škoda. Zase čo zložila pri mne do piče. Jaj, ty vole, to nemohli opravit. Co je mají s těma serverama? Zrovna bych tam se chvástají na Twitteru, milion hráčů máme, ale servery... Oni mají sice milion hráčů a prvá věc, kterou dají do hry, jsou skiny. Však si právě treba využít úvod, chápeš? No, přijde downfall a vybavené. Vikiny skiny přidají jako v pátku. Ne, no. Tak čo? Exit? A dáme novou lobby? Už to, samozřejmě. Network connection has lost. No, tak založ tokenus. Akože toto majú dosť na piču spravené. Maj to, taky si mi to stalo snad druhou hru dneska, do prdele.
Ať je tam. Ty jsi hrál kedy? Offstream či pred tým, jak jsme šli usírat? Pred už sama jsem hrál ještě. Já si nevidím ani charaktery, ty koko, to normálně ten bug mi odjebal. Už to si robíš srandu? Jsem tam. Nebudu ukazovat radši kódečky. Jsem tam. Počúvajte, neresetlovám level, alebo respektíve veci do... Lebo ja mám proste vyresetované... Mám Johnnyho na desíce, mám ho na desíce. Tak? Jo. Dneska nebolo veľko, chlapci, mali by sme ísť ďalej. Nech opusíme bronz konečne. Nejebe, počkej. Ja musím... Vidíš, že štartujem hru, toto čo je? Dobre, tak zlo. To je koko. Prepač. To je rozbitá je ta sračka. Začal mať hlad. Teraz si jedol. Taky na kokot. Teraz si žral, čo vypráveš. Mal sme jeho mandle, ja som mal jedno jedlo dneska iba, ty blbečku. Čo, fastuješ? Nie, umyselne proste, som nebol absolútne hladný. Pre, ja ne, asi nefastuje, když dáva nikotinové, nikotin kazí, přeruší fasting. Dobre, jak sa to metabolizuje v tele, či to je brané, ako když pokazuje na kalórie nejaké, tak by to malo byť v pohode. Kdo ví. A tak to jde o ty procesy, víš? To jde o ty procesy v těle. To nespustí ten metabolismus. Musím si zase vyklikat, ale kofein, chápeš, to boostuje testosteron, takže pohodička. Co boostuje testiak? Nikotin. Píčovina. Fakt, prísam ti. A je pravda, že mi se chce furt souložit, jako mám. No, vidíš? To je tím? Nevím, já teda mám tisícinu jenom, v ruky například. Když dávám dvojkové, tak se mi nechce vůbec. Pak dám třeba čtverku čas od času a hned bych jel. Viagra. Ale pinčovina to neboostuje testia. Bá, boostuje, ale ano, ja som to videl nejakú štúdiu na 1000 ľuďoch sa mi zdá, 500 chlapov bez a 500 s. A neviem, či od 16 a pri najvyšších percentách to bolo 28% sa mi zdá, nárast. Free test. Ale tak to si dám radšej ledovou sprchu. To je ako, nie je to úplne že nejako veľa, ale tak... Pore, na co potrebujeme väčší testia, když streamujeme, co ti jebe? Aby sme boli chlapi! Rozumieš? Pamätá si Žolíka, keď trieskal do stola? To ešte mal testa, kamarát. Teraz to len také mača, estrogenové. Low T Andy. No, jak Anastázie na Floride. Gabriel, myslíš? Gabriel. Klasické erogenové mudra. To je jaková roganovica, no. Ticho tam. A Rogan říká, že si dává cidni vždycky před kým než má šum. Co si dává? On si dává cigo vždycky než má comedy show, víš? Fakt? Jo. A jeho to uklidní, víš, hezky. Tak co? Já jsem tu, len mi resetovalo, tak to vyplňám sekundu. Dobré. Mé čavo ma tak ujebal, že mi resetovalo perky na všetkých postavách. Tak dobrý seš? Tak dobrý bol on. Podle mě bol nějaký update a už ty cheaty to nezvládají, veš? Může být. Však frajer má 300, token má 300. Melikard, jaký si mal největší úraz v životě? Co ti stalo nejhorší? Když mě zdrogovali a moji přítelkyni v gay klubu. Ty pičo. Ale pičo. Já ti to povím nikdy, ale mimo stream. To až tak, že to musí být mimo, ne? Stream? Mimo stream to musí být, no. Máte tam fot. Fakt? Škoda. A změnilo tě to? Aha, nebudu říkat v jakém ohledu, ale... No, pripájaj. Idem. Restos. To je 34 token, ty jsi to nevypl od vydání, ne? Počúvaj, čo hovoríš na tu sračku o softwaru, čo teraz vyšla? Jaká? Však ta, jak Mechvary rostly. Armored Core? No. Armored Core, nebo co to je? No. Ne, nezajímá mě to. Vůbec, že? To bylo taká nuda. Je to hovno, vyzerá to jak hovno, totálně, no. Dá hľadať. Pomeš jednu familii a potřebujeme utíkať. A dal jsem hľadať, čo tomu zase jebe? A že cancelled by party leader, však co robíš? Ale Restovi to nevyhľadává. Mě to nehľadá, mě to nehľadá teraz. Som ale s vami v lobby. Mám otvoreného. Čo teraz? No ešte raz to dám, ak to nepojde, tak zase musím spraviť novú lobby. Čo si to, tá hra je dokonalá, to je neskutočné. Škoda, že to stojí tak málo, zaplatil by som viac. Dobre, vyhľadávam nič, musím novú lobby spraviť. Tak nová lobby a když tak na to serem.
Jako docela mi to šlo, když jsem hrál solo, ale nehratelné v té partii. Ty máš čo, Steam verziu, alebo... Steam verziu. Jaj, Steam verzia... Ty jsi influencer a dostáváš věci zdarma, tak je to vždycky na Steam. Chápem. Ty jsi to vzal zadarmo? Já to tu platím, lebo jsem lenivý klejmovat kluče. Nepožádal na Evolvu? A ty neznáš ani ty stránky, kde se to klejmuje. Ne, nepoznám. My jsme se bavili s Herdinou o nějaké stránce a to jsem to ani nepostřel, jak to bylo. No, to je ten Evolve Terminal, tam se to klejmuje. Jsem v grupe. No, dá se mi zadala. Ten Lurky beru. Jinak, to je jenom pro Čechy. Mě přišla spolupráce, nabídka spolupráce na Shakes and Fidget a chtějí po mně doporučit další. To už jsem povinnej taky, Aleš to riešila, poslal jsem jich do piče. Nevyhledává ti to. Lebo do mňa chceli také veci, ty koko, že mám ísť do Prahy, do piče niečo nafotiť a neviem čo. Hovorím ty kokot. A co chtiej nafotiť do prdele? Však tam, ty si blázen, však to uvidíš, kedy asi mi budeš rozprávať. A ja založím tú lobby. Ja založ ty. No to je piči. Proste fotiť, Instagram a tak, a ja sa kúkam, že všetky jebe, čo mám 32 tykov, jaký Instagram, kokotiny. Hovorím, že ak chceš promo, tak Twitch a vybavené. Tak ale jak to je pre teba finančne dobre, tak však som dáš tak správu, čo potrebuješ. No, tak to je skoro za nic, takže pohodička. Niekto si zoberie všech zemí, že niekto tu má keydrop už rok, ty kokos. RS názor na kettlebelly? Popiči. Každý tréning je dobrý, rozumieš? Lepšie než sedieť ako kokot, každý tréning je popiči. Ja jedu kettlebelly už rok. Dobre. Jenom kettlebellu sa. Hej, to je ako... Ako ja to práve že nerobím pravidelne, pre mňa to je ťažké, ako hovoril stále. Ja kľudne, keď chytím napríklad 20-ku, 24-ku a dám, že ruku nad hlavu a že drep tak chcem spraviť, tak to ja doteraz mám problém s tým, doteraz. A to je iba 24-ka. Nemáš funkční sílu? No, ja som úplný taký kokotko. Iba tak kus dreva. Pojres, máš tam kód, nema. Když to nepôjde ani tak, tak to jebem. Jak to nepôjde ani teraz, tak idem dať silver do oného. Kurva napadne hrát lolko jen tak. Neviem, lebo neboli teraz nič, čakám na tú CS2, vieš, a hovorím, že zahrám si lolečko. A nech ma to chytilo, ty kus. Katarínu dáma. Jemu to stále nevyhľadáva. Počka, nevyhľadáva? Ne, nevyhľadáva mu to. Tak nefunguje to, no už. Servery rozjebané, my komu museli dát reset ru, jebem na to, ja půjdu asi solo bude fungovať. Akože duo video išlo, ale že choď kľudne, daj si po levelu a potom na budúce. Ne, nejde to, no. A nemám skúsiť ja? Založiť ešte? Skúsim ešte. Ale reset celé hry. Akože reštartni hru, no. Ok, idem reštartni. Reštartnú hru, ale... Máš safe. Buk. Ale hej, no, 40 eur za takúto... Garbage. 40 eur, no on to bych za to nedal asi. Ale token osmore, když už máš 300 hodín, tak to se vyplatilo ty lobe, ne? Ja som za to dal 10. A jo, to je v tom, že? Pásu nejaké. Xbox pasu. Anke, to ani hral lolko, ja bych byl závislý na lolku, ale podľa mňa to nikoho nebaví sa na to koukať. Na lolko? Pusíš media requesty alebo niečo a pohodička, kamaráde. Nebavil by si, kamoško, kápeš, že tady máš profesionály skurvený, ty. A to je nuda! Ty potrebuješ sa pozrieť na Pepegu retardovanú, čo oné, čo to nevie a smejú sa ti všetci ako kot. A ty sa potom tiež, keď vyhráš, no a však poď so mnou, dáme duo. To si nevidel tú srandu ešte, ty kokot. Keď tam dostaneš troch Polákov, ty kora, máš normálne chuť ho dobudať v Robloxe. Víš co, ja bych hral tyhle ty hry, mě to baví, ale kurva, říkám si, nikdo by na to nečumil přece. Tebe jebe na hlavu. Leda, že bych byl v parkingu. Buď rád za to, čo máš, nie za to, čo môžeš mať. Vždy sa niekto nájde, kto si ťa pozrie, kokot. Ale práve, když zapnú lolko, tak už nebudu mít nic. Ale hovno. Založ tú lobby. CSko, ty kozlen, ty hráš na repraku, že? To by bol problém. No aj však dám stúchatka. Dal som vám. Invite! Wow. Ste tam? Tam. Idem. Môžem dať granátu Pérez, Rainami. Koľko ty hrajš nám ide? Nehrám mid, kamaráde. Najťažšiu rolu a najťažšiu postavičku som si zobral. Katarínu, čo normálne musíš byť, jak ostrieš. Počkej, ty si točil mety na YouTube, čo mi tu píšu? 2010, no, tak jsem začal. Na metině, aj to išlo?
2010, no, jsem, já jsem byl hladám, hladám, mě hladám, mě hladá. Hladám. Dobře. Jsem byl jeden z nejznámějších metin youtuberů, co točili privátně. Jakou postavu zíral? 2010. Co? Jakou postavu zíral? Vždycky Warriora. Já jsem hrál Wolverina, či jak se mnou. Klasika, Aura, Warrior. Já jsem hrál Wolverina, či také něco. Taky, že jsem a ten Wolverine, ten to dali až později do hry. To dali tak 2.13. Já jsem to dal nějakom subday, mi to odporučit vám jít hrát a hrál jsem 2 hodiny. Pěkná sráko. Počkáte, aha. Počkajte, ba si dorobím perky. Sere vždycky, jak dávají pryč tu abilitu toho dědy. Hej, Preston. Čo to je za Nicky? Podívej se na těch idiotů. XX, Sepi, X. Čo si kokot? To čo má za Nick ten dement? Myslíš, že to vymyslel sám? Malé X, velké X, Sepi, XX, 7596. Mama vymyslela. Slyš? A tak to je stejné jako Misala 3LL 388M. Chápeš? To jsou možná súrodenci. Víš, že davňáci dvaja. Víš, davňáci vedia hrať hry? Alebo hrávajú hry? Oni si říkají to samé o nás, kapeš? Nějaký R, kurva, totální retard. R jako retard, prostě. Počkej, teraz... Hej, však to tak má byť. Myslíš, že keď má někdo Down syndrom, tak hráva hry? Však tá, Anita, ne? Anita, ta streamerka. Ale nemá Down. Čiže, ale počkaj, Down syndrom je ten, keď sa pozrieš, vieš, že štyroch uvidíš a vypadajú rovnako. Vieš, taký, že sú... Taky a ne, počkáte, já jsem se zamračený. Taký. A čo, proč by nehrali, že oni nic normálně varia a všetko? Já nevím, že se pýtám, já jsem jako zase se informovat, či to je Bender. To jako já nezazměšujem nikoho, len ti hovorím, že jako je to nepříjemné, ale to se normálně toho bojíš, když to stretneš. A co si myslíš, že dělají celý den? Já nevím, to byste. Počuji, jestli jsem ho dodám. Jak mačky se koukají do steny, hoci čo robí, čo já vím. Dobré, nejte ready. Aj no, mačky. Čekaj, ty koko, já si tam musím něco dát. Nevím, jeba to fakt si zapomněl, čo povedal? Já jsem se ptal, co dělají celý den, co by jako dělali celý den, kdyby nehráli, někdo napísal sleduj resta. Chápeš? Už to chápem. Ne, to je informačné, lebo fakt jsem nikdy jako nepoznám žádného, víš, a ani nikdo do nějakého pozná, chce se tomu vědět, jako trvá dní, či hrát. V Česku to moc není, ne? Nevím, do píču právě. Já jsem neviděl žádný odureta, který by nebyl Američan. Viděl jsi třeba se ruskýho odureta někdy? To je prostě jak vidět to blondiatýho Roma, chápeš? To je stejné. Víš, je rasisticky na mě, musím změnit kolektivu. A to je dobrý skin na toho bubu. Podle mě, když hraješ killera, který nemůže přes ty překážky, víš, prolízat, tak je to nuda. Horší je začínat vonku a celou hru nikoho nestretnout. Ty tam máš aspoň akci, dole. No, kokot, celé to mám akci, tak maximálně zoním. S motorovkou a nepočím ani kokot, nič. Je těžká mapa. Ding Kong, diabý, jedná se správně. Kámo, já mám tu hru dojebanou, to vyzerá jako keď jsem mal 640 na 480, to čo je? Co? No, úplně nemám to vůbec vyrenderované, ty shader. Jak to kurva? Tyba, než já se dostanu ven do prdele. Dark and Darker by si nejaž mohli zahrať, kokos. Ono, ale to musíš hrát se fakt, že v skupinke, lebo solo je to... Stej, až tady nemůže být nikdo ještě, co tu robíš? Já ne, já jsem teraz přišel, čo mám jít? Solo je to piča, no. Kde mám jít? Tu nič není na této části mapy. Z vejpu, kurva! Čo kričíš? Jsme zas venku tady u tý brán, tady je zas brán, tady nic není, ne? No že tu nič není, absolutně, a ty jsi ma vyhnal znutra von, kurva! Kurva! Chalani, vy jste kde v piči, vám to jebeš, jak vy znesi ani jeden prostě v strede. Dobre, na konci, ja som nakopoval auto, ticho, dôležitú vec som spravil. To som ja treskol. Veřejný jdu vidieť. Dobre, zavři to za mnou, jo, tady ten. Dobre, ja idem. Ja som nešiel za tebou, ja som nešiel za tebou. Tak sa nedostaneš ven? Piče! Čiže to je neprehľadná hra, kto to má poznať, že tu je normálne. Zamkl ty v piči, už si tam zavrel, ty.
Idem to skúsiť nejako. Oni už sú hore, no. Co? Jo. U deda sú už? Neviem, kde sú, ale sú hore. Ja nepočujem ani koľko, takže ti neviem povedať kde. Dobre, ja sa nedostanem von. Ja som tu, dúfam, budem sa to bude na furt. A už počuť, som asi. Je motorová píla, tak tým smerom choď. Nej, sú ešte venku. Sú, niekde. Zoberiem zatiaľ krev. Nevidím žiadne stopy, nic. Naľavo tu ju počujem, v malej búde. Vidím jedného vonku, vonku jeden. Pri mne. Išla jedna dole. Skúčala dolu, jo? Jeden sa vrátil naspäť vnútra. Stavím jedného, musím ísť naproti. No, kde si? Jo. Kde je? Išiel za tebou, skáče do studne. Skáče, ty vole! Jo, nevidím tady tohohle vždycky. Chalani, pozrite dvere, či nie sú odomčil. Som pri jednej. Aha. Tu jedna vnútri. Druhé vnútri. To nešiel. My neotevřeli, ne? To je zamknuté toto. Jeden je pri mne vnútri, alebo dvaja. To je zamknuté. Stále sa si naháňa do kolečka, kokot. Išiel do studne ten blbeček zas, druhý. Dvaja padli do studne. Do studne obi dvaja? Hej, dvaja sú v studni. Ale jedna tam už je dlhšie. Hej, Kovodaník, ďakujem veľmi pekne, díkes. Môžeš aj Bubovi, onemu starému nažrať? Idem. Ja sa mu dám, ale mám... Ja mám 120 pri sebe. Jak nemá tu endurance... Dobre, takže v mojej budove sú, dobre? V mojej budove skočili akéby do studne. Takže neviem, kde sa môžu objaviť. A neviem, jak sa dostanem za vami von, aby som mohol... ísť nakrmiť kokotnáča starého. Wow! Restet ahead. Už viem, kade. A nie je to domy, sme zamykam to za sebou, takže nebudú sa nozaj ešte von. Imbrou dole, podľa mňa. Á, počkaj, vidím stopy, ale neviem, či sú čerstvé, nebo ne. To som ja otváral, a zase som mi zamkol. Aj no. Možná na hľad... oni idú do druhého exitu. Oni druhý exit už otevřeli. Tam, jak sme začínali rest, víš, tak tam už sú. To je jak? Však tam sú zamknuté dvere. Tam sú zamknuté dvere. Oni to odemkli. Odemkli to, říkam ti, že už sú venku. O, už sú venku, už to vypínaj. Počkaj, elektriku alebo karburátor? Tu je všetko zamknuté. Aha, už leží na zemi. Vystrašte ich, idem ich one. Á, dobre, dostal sa mi, má execute. Mŕtva. Pekne. Nakrvím, kde mám 121. Počkaj, ale tam, kde je auto, alebo tam, kde je... A druhé je tady. Oni to majú otevřený, on je venku, kurva. Dva sú venku! Ej, nechám, jak sa tam mohli kade dostať, to bolo všetko zamknuté. No zľava sa tam mohli dostať, to je ten druhý exit. Nevadí. No, chlapci, na piču, to je vaša robota toto. Však, ale ja to ani neviem, že... Jak sa dostanem vôbec z basementu, neviem, chápeš? Ty si nebol v basemente. Oni dostanú ani z basementu, oni ani kade môžu prísť. Tak poď sem, ja ti to ukážem, kde máš všade exity. Píčovina, spomalená, skurvená hra. No moje predecká spravené, dobre, no moje top tier hra pri tomuto. Ale je veľká mapa, no, ne. Ne, potrebuješ knowledge, to je celé... Kde si? Nie, to však ako, tiež, kde si, kokot? Je tady. U mne. U mňa. A no neviem, ktorým smerom mám ísť. Počuješ pilku? Aha, tu, dobre. Tu nejdu prišiť. On by dal nok. A jde ven. Kurva, to staj mozky jenom přijít aspoň jeden. No dobre, tu pri starom je jeden exit. To dobre, poďme ešte jednu, lebo sa dovracám, ty kokos, z tejto sranej hry. No maj 100 bodov som mal, sranda je vonku jak hovado. Sranda, dajte next.
Veď, ale ty si prvých 15 minút blúdil, ty kokot, v tej tretej ja časti. Ja som zbieral 125 krví a jediný som zbieral deraz vás, kurva. Či zdrhej, kurva. Kovať ho nemôžem ja, vieš, lebo však ja to musím rozpilovať, tie kokotiny, cez ktoré oni behajú. A to je hlavne na vás, vy si musíte pokryť jednu stranu jeden exit, druhú stranu druhý exit. Ja, víme. Family out, dobrý, to mají mali. Je dobrý, pohodička. Vy máte obi dvoch chaserov, vieš, nemáte kontrolerov, takže tam, keď ti niekde ujde, že si nevšimneš. Co je kontroler? Máme, no, neviem, že zabije, neviem, to máme zabije D4. Musíš ešte tak dávať bacha. Aha, kúky ako jo. Jo, alebo dáš trapy proste a oni musia zničiť vyslovene tú trapu, no, že ich zdržíš. No, kdybychom mieli čas, tak ja si dám toho hitchhikera, víš? Čak, ale vy už spicháte, tak ja si nepředám teď ty perky na hitchhikera. Máš čas, však ako kým nedajú oni ready, tak máš čas. Dobre, rýchle speedrun. Reset perk. A dávam hitchhikera. A prcám to. Daj ho, ten je dobrý. Poradíš mi hitchhikera, kam dáva ten skill 3? Ja chodím pravú stranu na hitchhikera. Endurance, jo? Počkaj, sa pozrieť, že čo máš. Lebo mne strašne laguje počítač. Strašne laguje komp. Přidáva tie random perky. Vieš, čo by hlavne mali spraviť, že keď niekto prelieza alebo niečo, tak môžeš si hneď dať hit, lebo tam je, ako náhle zmačne Ečko, tak už ho netrafíš ničím. A to je pekná sračka, ako debilná. Oni sa majú jebli jak kokot. A teď co, endurance je tady vpravo nebo vlevo? Daj si tapko, prosím ťa. Ľavú stranu, určite ľavú. To budeš aj používať ten perk. Tapko, dobré. Ľavú stranu. Stíham? Stíhaš, a ja robím perky. Ej co? Surgical nebo tenderizer? To je jedno z tých dvoch. Môže to napravo zobrať, máš tam viac bodov do toho. Tak a teď. Tracker target? Môžeš doľava kľudne. Kurva, už som šiel doprava. Nevadí, to potom prerobíš. To už nepřehodím. Takhle to budu hrát furt už. Tady random perk ještě. Tady random. Dobré, perk, horší dobré. Není, že teraz tam přijde oný alien. Tak a co si tam dáváš za atributy? No, používáš tu nohu s tým oným, čo si mal, počkaj. Hlavně ty potřebuješ vytočit jeden random perk. Káš to? No a Savagery Blood Harvesting nebo Endurance? Ja chodím do Savagery 25 a ostatné, alebo 30 a ostatné do Endurance. A proč ja mám zase jenom 25 bodů? Už to ide. Proč mám zase 25 bodů jenom? Neviem. Niekde si myslel niečo. A však ja mám 50, ja mám maximum pointu, co jde? 30 je max, ale musíš zvoliť dobrú cestu, to potom poriešime. Aha, okej, okay, to pořeším potom v klídku. Tady je zatím stres, víš? Ano. Perky nemáš? Jak perky nemám? Co mi ještě chybí do prdel? Dal jsem tam 50 pointů a nemám nic! Takže já to musím resetovat. Oha, mrtvý škrečok! Perk, jo? To je oný. To je korytnak. Čo to bylo? Sisel, ne? To je čivava. Máš basic perky? A jaké já potřebuji perky? To musím furt resetovat, dokud tam nebudu mít ty perky, co potřebuju, jo? No, já ti ukážem, které perky chceš dať. A to už je nějaká stránka na to? Nějaká Wikipedia? Ne. Tam není veľa perkov. Jo, takže pár perků je meta, jo? Jo. A tenhle ten může co? Procházet těma škvírama? Koho máš? Ano, může. Daj na predné dvere a na zadný stojí. Dobre, poďme, teraz. Na predné dvere dávam. Idem naštartovať autu bateriečku. Môžeš schovávať stravy aj? Dobre. A kam dá trápku ešte? Do skleníka? Môžeš dať, hej, na skleník určite. Ty dveře u skleníku nebo? A oni můžou zničit nebo ne, ty pásky? Můžu. Ale ak budeme na to perk, alebo potřebuji na to bounu. Na to potřebuji perk a bouna, nebo bouna, tak to je dobré. Ano.
Mino nehraje určitě, oni jsou braindeadí. Dobře, tuto jsou všetky exity, že se dostanou iba do baráku, hej, nedostanou se von automaticky. No, oni se vedia dostat do baráku zo zadnej strany iba cez skleník. Alebo cez predné dvere. Nijak jinak, alebo cez sklo. A uvidíme potom, když skočí do pasky? Že či teraz musím být na zadnej strane pri aute, alebo nemusím? Nahlásiť to napravo, že někdo skočil do pasce. Dobre, ono by zamknuli, tam zase nedostanu nikade, debilci. A je to dobrý Blood Harvester? To je průměrný, ne? Tady ten Hitchhiker. Někdo otvoril dvere, takže dá... Mě zalúbil ten Hitchhiker najviac. Táto piča má taký jeblý poison, to se nedá ani použiť. Může být starý můj. Dúfam, že prehráte, svine. Tak dva ja, ty kokot. A to, takže raz mi to hodí error a potom blue screen. To jsme kde? Na pojničku. Nevidím ani kokot. Jak se volá? Texas. Je hore, by the way, asi bude robiť pojistický flagan. Já jsem tady na hore, já jsem tady hore. A vidím ho, vidím ho. Ne, počkej, to si ty. Google. To si ty. Refreshol. Ne, to je dole, v pasky. Je v pasky? Call me David, se nezaměřit, co Rysap, děkujem ti velmi, velmi pěkně, díkes. Už se nenapojím zpět asi, že to nepojde. Asi nie, no. To je moc na nich náročné, když robia hru, aby se takéto něco dalo, vieš, že rekonektnúť kokot. A mám jich venku. Dvě tu jsou. Elko. Mám stanku, kurva. Apokalypto, to jsem viděl. A teď mě bodla ještě. Apokalypto bol popičí film, to jsem kuchal na fajčiny a skoro mi explodovala hlava. Melikar, fajčíš trávu, či nefajčíš? Ne, však jsme se o tom bavili minule, že jsem měl derealizaci z toho půl roku. Už vím. Nepadám to ještě nic, kurva. Já jsem taká rybka. Kde jsou Melikaros? Dole? Nahoře fajtím. Teď šla dolů zás. Dobré, přesně. Pojď do oného, žumpa. Žumpička. Žumpo. Musíme jít starého, čo keby si zavrel svoju chrápu maličku a iba sa zaradil a kúkal? Aha, už je venku. Ideme ešte hrať. Už je čas. Ale poďme kvôli film, poďme. No, musím, keby mi dosť spýtam, že jak som mal ten druhý film. Utež. A ja mám. Zamknem za sebou. Zamkni. Jo. Ne. To už je polnoc? Chovávaj se tu někde? To celkom akože rýchlovečka. Victim snap. To zase ubehlo nějak. Asi nejaký. Další pas. Musíš někde doleva potom. Victim snap, ale nevidím ho nikde. Vidíme. Nie, tunky to tak funguje, že aj niekto to je AFK ho počíta ako výbra, vieš, ak sme žalali streamy, ako ho výbra. Takže AFKery si prečo, ja sú tu len real ones. Aha, to si ty kurva, tady niekde biežela. Ja som von. Aha, ne, to bol rest. Víč, no. Ja neviem, kde je ten... Romalec, kamoško. Bo a tež nevidím nic. Saši, čau. Rikla, zbyt svůj vydan? Co jste chceli, že si můžu nastavit brightness v nastavení, však tam není. Jste přesně vidím. Že nemám pál blitu, každý vidět stopy? Vím. No oni mají zadu otvorený, takže... Sorry, když jsem přišel, keď sa kuká. Už utěká dozadu. Hej, reklama! Dívaj sa na ňu. Už to odomýka. Môže byť? Čo to je? Čo tam je napísané? Odomkne svet príbehov. Premier League. Kamaráde, ja robím reklamu na prvom. Kliknem tam, čo tam je? Klikol som tam. Nesíli to. Za dvom dvoch. Aj, Hankim v basemente, to je v prdeli. Jo, jebať ich. Ja mám za dvom dvoch. Čo keby som získal práva na to, aby som mohol na streame pozrieť ten zápas? To by bolo sick, nie? Krpa. Aha, to je rest zase.
Zas? Konečne si mal povedať. Počúvaj, keď dohráte, povedzte. Mhm. Jo. To je premiér. Vím. Či nech to volalo, počkaj, jedno bolo Livat. Ne, no, nemá endurance vůbec, kapíš? No myslím, ne. Klikol tam někdo čet? Ukáž? Let mi neutačí. Protože nemám nic z toho klik, protože vy si tam klikli 30 být dementi, kvůli čemu, já si to nemám nic z kliknutia, asi teda. Jeden je tu v autě pri mně. 105 lidí klikl na Skyl, na tu reklamu čet, na Premier League. Jo, mami. Hňupovia. Aspoň jedna, ty vole. Wow. Ježiš, nabodol som si Roma... Victim snared. Pekne, pekne. Ale nevím kde. Ty si klikol 50 krát radšej. A dobré. Aj tak United vyhrá titul tento rok. Jaký dáme kurz na to, že to vyhrá teraz tento rok? Vidím Hrdavu. Kde jsou? Vidíš je někde? Jo, jedna je tu. Texaský masaker? Tak kde je kurva? Je to tam asi normální film nějaký čas mrtva. A bude dať kukať. Dobré. Nový Klerik? Ne, nezájem. Marek je to dokši tato hra. Zvodom prečené hráme, jsme traja. Uteka dopredu, vypol generátor. Už poďme utekať, či budeme ešte killerov. Môžeme ísť aj utekačov, keď chceš. Môžeme zobrať Vojtecha, či nepojde s nami? Asi nie, že? Ja ju nedobejnem, ono má miliardu move speed. Dva. To je piči s ňou. Hej, o tých percích, ty vaj, musím si tam... A endurance ešte. Input brightness, jo? A tak tři, kamu, na to by sme byli dva, tak dobré. Dobre si dali, cháni. Úplne obdivuhodno. Ja som si oddychoval v túto v pohodičke, v privlúzke. Token založíš lobičko ešte? Počúvaj, poznáš... Melichar, poznáš Livad? Či nepoznáš Livad? Čo to je za stránku? Ne, nepoznám. Keby chceš. Tak to je vec. To keď si dáš, tak... Sám prihlásiš, tam sú rôzne kampane, teraz tam je Premier League a predtým tam bol Durex a podobné sračky. A ono to je, že... Ja keby ti platia, že sa ukáže reklama, len to nie je taká twitchovská reklama, to je priamo dáš akéby browser do OBS-ka, takže vždy sa ukáže. Áno, ti to monitoruje, koľko máš ľudí online, blablabla, a za každých 1000 ľudí, alebo koľko to je, máš 12 eček, či koľko. A to ide napríklad aj 5-krát za stream. A to je maličká kotina, to nie je ani vidieť, to si ani nevšimneš, vieš, to ľuďom ani nevadí, si myslím. A spraví to proste celkom pohodu, vieš, kilo denne, alebo tak. Ale jak si to píše? Livad.com. Ale co je Livad, ako L-E-E? L-I, meké I, Livad. L-I-V-A-D, jo? Hej, skúš, tam sa prihlásiš, vyplníš si zješný Čech. Nie, tak to poď. Živé AD? No ani tam... Borci, vy ste úplne dementi tady. A brightness calibration, už to vidím. Máš tam, máte tam kód. Kolik tam mám dát? Max, dávam 10. V čom to je? Je to... Free money! To keď si náš predstavíš, tyko, že z Twitchu máš za reklamu koľko, tyko, za mesiac. Ja dajme tomu, koľko dáme, 200-300 doláčov? To možno som ešte prejebal. A z toho Livadu máš 1000, chápeš? A je to rovnaká sračka. A počkaj, co ti lidi uvidí na streamu teda? Mali nejaký, sem tam sa ti tam blikne napríklad, že Premier League, blablabla. A to je všetko. A to Twitch povoluje tohle? Hej, čo, prečo, nič také nezablokoval. Ja to používam ako celú večnosť. Chcete ísť utekačov, hej? Môžeme ísť, počkaj, utekačov. Mhm, tak si prehoďte perky, ak máte. To je pekne otravné, že to musíme furt preházovať. Keď nemáš level, ako keď máš level, nemáš, tak nemusíš. Nemáš level, no. Tak počkaj, to prehodiť. A koho budete hrať? Ja budem hrať Lilanda. Tak ja budu hrať Kuni, no. Tak ja budem hrať koho? Ty budeš hrať Kuni, ty budeš hrať koho? Lilanda? A ja si dám... Julie? Čo robí Julie? Akože actually Julie má najlepší, že to dáš na jednu šupu, dáš napríklad toolboxy a takéto veci. No to chcem, že takže strašne rýchlo to spravíš a že neurobi to alarm. To robí ona? To ty žije Julie, no. No tak tu chcem. Ja neviem, ktorý perky si dá tady vôbec, nieco tam dám.
Jak pozrieme tabulátor? Je znám prcnu prostě. Ale nebaví mě to přesouvání těch talent bodů teda. To je pěkná srákota, to jako se nebavíme ani o tom. Co si budem? Dobré, někdo... Najhorší je ten model tých... Že máš prostě random perky a ty ich můžeš točit do nekonečna, tak to čo je za kokotinu. Prostě dobré, povedz si mi, či mám ísť doľava, do stredu alebo hore. Ty hráš čo? Ešte raz? Onu? Anču? Julie. Čekaj, ja sa pozriem. Pozriem sa, že čo máš kde lepšie. Doprava nie. Choď hore. Choď smerom hore. A tam jde dát 42 jenom na něj, na survíky, ne, 50, dobře. Zober ten pravou, dober potom to srdce zelené, to je velmi dobrý perk. To je ten zelený, to zelené srdce také. Jak to dám hore, kurva, jak se potáhá? Pravý klik a potiahneš. Pravý klik a potiahneš. Toughness. Highly skilled, to chcem asi. Kašte, Tomáš, čo je to toughness? Nadavo. Toughness. Ukáž, to je pičovina a proficiency tiež pičovina, počkaj, choď vyššie troška. Zober ľavú stranu. Asi ľavú stranu zober. To je zdlhavé to klikanie, oni sú jeblí jak bagane, ty kokos. Neviem, prečo to neurobí tak, že klikneš niekde hore a ti to všetko zoberie, to sa ďal. Môžeš dobrať vpravo. Tak. Na kúni proficiency dávať, jo? Co to je, co to dělá vůbec? A víš čo, já jsem ináč viděl, že chalani dost veľa dávají do toughness. Tak. Mhm. Lebo to máš vlastně recovery rate, a by se ti čím skôr, ale já to robím tak, že proficiency dávám tak 35, co. OK. Mám vysoký strength. Já mám proficiency 35 už od základu, akorát nemá strength, no. Tak dám toughness 33, 40 endurance, 35 proficiency, pohodička. Jsem ready, dejte vám. Kům je. Toughness, strength nepotrebujem. To profi je čo? Proficiency je to, že robíš... A jak rýchlo spravím lockpick, ti to píšme, to som na max. Áno, áno, áno. Že... Ešte daj toughness, lebo ty to máš v basicu, máš veľký stealth, čo znamená, že tebe to robí rýchlo, že potichu to robíš, vieš. Uh-huh. Bože, takže kľudne si daj viac do toughness a do endurance si to skôr rozdiel a toughness je tak na 30. Počkaj, ja ti hovorím, tak to bude najlepšie, lebo ja spravím rýchlo hocičo, bez toho, aby sa ma to zalarmovalo, chápeš? Ja som ti hovorím, teraz ma prišiel. Aha. Dobre, dám si iba perky a vydržte. Genius. Úplný genius. Je to frajer. Ešte mi naučí, jak zarába pořádne lobe ze streamu, ty vole. Kamaráde, ťa tu priuším čosi. 10 rokov, kamaráde. Je na čase to kešovať tým streamy, če. Je na čase z vás taký presne niečo vidieť. Počkaj, počkaj, počkaj. Navigating gaps. Choose dripper. 5% faster, to nič. Napríklad. Je to normálne rúžový perk nejaký. Mhm, ale zober si to srdce. To srdce si zober. To je, že vlastne, hej, to je, keď minieš staminu, tak sa ti doplní. Okay. To OP. A ten, kaž, čo tam ešte máš? Ten stredný je čo? Kaž? Víš. Fighter Flat. Ten stredný kľudne vymeň za... Čo máš tu stenu s tým pajacom vľavo dole zelený je čo? Opäť presne rýchlejšie sa hýbem.
Aha, to je OP, to je OP, hej, hej. A ten naľavo si zmeníš ten fialový posledný. Ukáž mi ty modré, čo máš. Modré, modré, to sú fialové. Aha, ty kokos, čo je to? To robíš na schvál? Rest? Ticho, čo? Myslíš, že pomůže na stream, jako když třeba znemasturbuješ dva týdny, že jsi pak takový energičtější, agresivnější? Nevím. Pomáhá to na streamy, nevíš? Nemáš to zkušené? Jako já nesledujem porno, takže jako... Taky ne. Nie som taký, že by som, neviem ti povedať, lebo není som v takom stave, alebo nebol som takom, že by som si proste 2-3 krát za deň proste vyvalal cikulu na porne alebo niečo a tak žil, vieš? Mne to príde, že si to si také mača, proste, čo, vieš, čo ťa potom zaujíma? Ale tohle, ale prý, když dlouho to, tak ký klesá teskiak. Keď dlouho nič? Keď dlouho nič, no. Dobre, počkaj, teraz potrebujem, počkaj, chvíľku mi daj. Toughness si tam dám. O 3 viac. Dobre, po mene to je jedno, dám si tieto. Neviem, čo to robí. No a ja som si dal taký niečo, to je jedno. To je jedno, daj to tam. To je dobré, ináč to môžeš si zobrať tu ten druhý fialový. Ten je vlastne, keď si zoberieš fuse, tak ti to ukáže, že kam ju máš dať, ale zase je to... Dvojsečná zbraň, jak sa hovorí. Neviem, jak moc dobrý ten toughness plus 3, vieš. Ačka, ja robím teraz ten tvoj build, aby som pozoril, čo tam je najlepšie. Dobre, môžete dať potom hľadať. Hej. No, najdete to a pak v lobby to udelejte. Áno, áno, dajte hľadať. Takže ty neveláš cikinu, cikulu, hej? Málo kedy, málo kedy. A ja tak skúšim málo, fakt, jestli to pomôže. A to posiela, víš co, to hlavne posiluje vúly. Ono to je, počúvaj, ono to je, vieš, keď to je dôležité podľa mňa? Že keď sa, keď si s priateľkou alebo niečo? Počkaj, jak sa volá, ako to za ktorou mám ísť? Počkaj. Token change to Kumi. Ja si dávam jenom. Lylanda, swapni mi to. Do piček, jak si dám? Swapni to se mnou. Ja neviem, koho mám. Počkaj, ja si prekliknem tú onu svoju, vydrž. Do piče. JJ chce... Choď do piče, ozaj, furt chce so mnou niečo vymeniť ten dement. Ja som chtiel. Je to si ty? On mi vezme, počkej. Počkej, swapneme to, on to vezme inak. Ja som Kuni... No, dej swap. Ukáž? Dej swap. Nie, nesem Enu. Ja nemám na nej spely. A tak vybereš potom, jakú chceš. Nie, navracanie. Yo, JJ, Julie to... Co, ty hraješ Julie zrovna, že? Hej! Do piče! No, tak je do piče. Julie, bro. Dobre, Svatobuk. Takže som Ena. Super. Retardovaný kokoti! No, tady si mi kurvalo do toho, aby si měl všechny BXP naraz, to je pičovinka. Je, ale Anča je dobrá, máš perk, že máš, že si imunitný voči pojeznom a tak. No a to som chcel, že keď majú proste chalani frajerky a tak, vieš, a keď sa... ...jakéby... ...pohádajú, alebo niečo, tak je dobre riešiť ten problém, keď nemáš plné vajca, jak sa hovorí, rozumieš? Že keď proste... Akože, ak lebo ináč by si sa zachoval, proste keď si proste taký, že ťa ovláda to, že... Si aj nadržaný vnútorne, alebo niečo, keď na tým zrovna nerozmýšľaš, tak úplne ináč sa chováš tej babe a úplne inak. Prisám ti, že tak je. Hej, prisám ti, že tak je. Prisám ti. Počúvaj, ja mám 32! Ja mám 32, vy ste mladí kokoti! Vy ste mladí kokoti! Ja ti hovorím, keď sa dva dáš frajerku alebo niečo, tak to vyriežeš, keď si vyhoníš cicinu. Že či je to, vieš? Jaké? Aby sa nevracal za svojou láskou, len kvôli tomu, že je s ňou dobrý sex, alebo niečo, ty dement. Ja si tiež myslím, Ježiš, lebo čak... Páni... 8 rokov som mal vzťah, kamaráde. 8 mega rokov som mal vzťah. Ja, však ja ti nehovorím, že ne. A však samozrejme, že... Čo? No, to je... Ťažké to povedať, lebo... Musíš sa naučiť proti nemysleť vajcama, chápeš? To sa naučíš ve 20. Ve 20 sa naučíš nemysleť vajcama. Ale to nehovorím, ale ovplyvňuje ťa to, ty dement, ho vždy. Ale... Vždy to ovplyvňuje takéto veci. Ani nespíte, tak čemu by ti bylo? Prečo by si nespal so svojou priateľkou? Ale tak a každý deň, mňa... vole? Že kľudne každý deň. Po 5 letech stavu, hej?
Tak já mám například 11 kostí. Jsou lidé, kteří mají prostě chemii mezi sebou úžasnou, rozumíš? A nespravíš nic. Že jich drží iba to, alebo nie iba to, ale víš. Kámo, já mám 12 ročný vzťah, akože to, tak teraz ako máme decko, tak to ide pomenej, hej, ale ako predtým to bolo pôvoda. A jak často? Často, tak... Píči, pozriem... Teraz? Čo, já viem, koľko teraz po decku je to dosť málo, no. A ne, před dneckém, před dneckém třeba spolo, nevím, očmi. Čaj, tak 3 krát do dňa záleží, tak jak, vieš. 3 krát denne? No. A to ste spolu byli třeba 7 let, jo? My jsme spolu 11 rokov, 12. No, to je dosť, až po 11 rokov. Máš pravdu a můžu hovorit, že tak to už si nymfoman, ale kurva, ne? Ale piču. Nie, ale nehovorím, že některé prostě problémy by si mal prostě vyriešiť, keď si není prostě nadržaný a bez sexu. Akože áno, ale to je jako veľmi to ovplyvňuje, vieš. Ja napríklad, keď sa naserem, hej, keď napríklad, že sa pohádame o niečo a prostě nechce toto, tak si idem prostě vyhoniť, a čo? Zobil som ho, sorač. Pohode. A pohoda, vieš, a potom to už s chladnou hlavou rieši všetky veci. Píče. Čo, vy ste zvířata, ne? Prečo som highlightnutý farbou? Tak ale protože... zase, ne, zase to není, že ono, že... Ja neviem, ako vy máte dlhý oný sex, ale zase ja to nepredlžím, vieš, pre mňa dôležitých posledných... Ja som to rozjebal, ja neviem, jak to funguje! Nemôžeš to pretlačiť. Bože! Počkaj, on išiel hore za tebou, tuším. Jo, čiže si to otvoril? Vy už ste hore? Jo. Idem aj ja hore. Idem aj ja. Co jdeme spadit za exit, ktorý? A oni jsou tu z obou stran, kurva! Wow! Pro mého oblíbeného chudého strámera. Jdeme otvorit zadné, ona. Otváram skleník. Otváraj. Sekl ma. Otvoril jsi to už? Ano. Sluník je otvorený. Idem dozadu, mám vás pič. Vykrvácam, kurva. Pomoc! Rozjebali ma! Koľko ja som zahiloval proste pred nimi a obidve a jedno som hodil na zem a niečo a... Ježiš! Krvácim do prdele. Bože, ma chrčíš. Okay. Jako když tě trefí motorovkou, tak ty ještě krvácíš? To nevím. Idem se aspektovat. To vy jste ještě normálně schovaný, my už jsem byl vonku normálně v exitě. Však já už jsem vonku, já už to vypínám věci. Fakt, ty vypínáš gen? Ne, vypínám GG, mrtvý, auto. To je další. Káru vypínám. Pojď zadkom. Ty jsi na boku, Flagant, ty jsi v zlej zahradě. Musíš jít skleník dozadu. Já vezmu unlock tu pro jistotu ještě jeden. Nemusíš, to už je odomknuté tu vzadu. A já půjdu v Ninském, víš, tam možná bude něco neodemykání. Můžeš, no. Počkej, já jsem viděl, že když oni hrají a oni otvárají například toolbox, tak ho úplně vyrašuju a aj tak nealarmnu toolbox. No, lebo mají na to perk. To je super. Pak na to je perk? Že na vlastně... to je perk, aby si vlastně ty rašuješ, ale starý má znížený ten na počúvaní. Čo znamená, že ty to můžeš rašovat, no? Ale ja chceš vypnout gen? Když zdrhnu do prdele, potřebuji zdrhnout. Přestaň trolit, aby spatí, ko. Ja to je máš, mesi, otváram ti predný, teraz vypínam ti predný generátor, takže si môžeš vybrať, či ideš predkom alebo zadkom. Alebo ti môžeme zatvoriť fuse, ak chceš. Tady je trapa, do prdele, tady je trapa. Skožole, chcem to vidieť. Neskočím dole, ja pôjdu po žebe. Vypol som gen. Ale budem musieť odísť, kamoško. Keď pôjdeš predným barákom, prednými dvermi, keď pôjdeš prednými dvermi, tak máš vypnutý generátor, máš. Tu kade ideš? Mám tu pri sebe oného. Poďme sa napiť. Obu mám pri sebe. Ty už zgrinie, zdrhni už. Nebo hoď, ja. Tam ineš, kde máš. Gen je vypnutý, hej?
Je vypnutý aj generátor a je vypnutý aj elektrina, takže môžeš skúdne prednými dvermi. Čo ten kompresor? Alebo počúvaj ma, vieš čo spravíš, ešte vyskoč cez okno. Normálne nemám životy, nemám životy na to. Aj. Nemám životy. Tady je kurva ani nebudu. Cez to môžeš, kraučom. Ja vím, ja vím. A ja som tady videl výšinku. Do piče! Ajajaj, to ťa zr... Počkaj, jaká to je šanca? Jaká to je šanca, že hneď... Pohode. No, dobre. Si si spečatil. To bolo pohodičke, no. Pičovina, pičovina, hitboxy na kokot, říkám. Jak sa zavrel s nimi. Killer Sidey mapa zasraná. To je ze strany až za ušami, kamoško. Jak sa s nimi zavrel. Vykrváca. Pičovinka. Když jsem chodil 6x týdně cvičit, tak vždy po fitku jsem chuť ještě jebat. Cvičení vyplavuje hormony. Ligan asi moc sedí za kompem, tak mu stačí jednou za měsíc je EJDA. Já už je, to je poslední. Vy jste dva zmomreli, já jsem už je. Čo, já jsem tam má bubáka vzadu. Nevaj, hey Jimmy, čo? Když jsem chodil 6x týdně cvičit, tak vždy po fitku jsem chuť, blablabla. To můžeme lípnout už, ne? Můžeme, ale potom musíme znovu lobby robiť. A jo, vlastně, tak dělej. Louty Andy! Dělej! Mě tady měl, to už jsem vyžul celé. Čekáme na nějaký můjde, ale bolivujeme. Můžeme, dostaneme lobby. Jako? Že můžeme lípnout a počkej ještě chvilku, že čo bude robiť, ale to tak to. Slobonka nedostane, lebo... Ty čo, to je za gameplay, to nebudem čekat, jebe ti. No, libujem to. No, tak založte novou. To nám nechá... Počkej, nech sme, že mi to vypísalo. No, skús, skús, čo to spraje, ale myslím, že to asi... Mám hľada. Meč? Daj next, mne to hľada. Akože budem ti hľadať, ale separátne ti bude hľadať každý. Aha, tak libujem, Dejte kancel a založíme nové. Spravím jači vy? Sprav ty, ľudne. Token založí, on to umí nejrychleji, on má 300 hodin na to. Dívaj se na to, už je založené. Dvě jebe. Už je založeno. Já jsem ho založil, aby se dostal a není, vy jste zpomalený. Přijel jsem tam. Jak jste věděli, co za kot? Jak jste to věděli? No a čím tomu, že se bavili, že tak čo já vím, já například po 12 roku mi to už taky věci neriešíme. Tak keď si 12 rokov spolu, tak vieš, to ani sa na tým nezamýšľaš, to proste, vieš, počkaj, charakter. Yes. Kurva, on má zrovna kůny level 10, no tak jsem prdeli mu. No, ten ji nebude chtít dát pryč, tak koho si dám? Best God no, 3008. Ano, je dobrá, daj Anu. Já mám Anu, ta má dobrou to toughness, level 0 a co už, no. Aj, boj sa byť. Kokotina, tady ten skill 3 systém. Počkej, ty máš jaký level? 34 a ty už dokážeš vyexpit na max kolik postav? 34. 4 postavy. A tak to už je pohoda docela. No jasno, stačí keď máš jednu tam a potom si to už prehadzuješ. Vieš, jedného killera no. Na desine, jedného na onom a potom... Jasné no. A jak dlouhý, kolik máš hodin na tom? 30 než si dal 34? 200. Takže. Co? Ty máš 200 hodin? Johnny. Za týden? Týždeň aj dačo. Počkaj, počkaj, môžem to pozrieť. Počkaj, môžem to pozrieť. 9 hodín, i kdyby si hrál 24 hodín. To by si musel hrát 24 hodín. Ani ne. Takže iba utekám. Takže ja hrám iba za utekačku, hej? Super. Ty si to nevypil od vydání, ne? Nie, zase tak veľa, hrajeme to koľko? 7 hodín denne to hráme? Ty kokot, chápeš to? Ja bych sa obesil po dvoch. Tak lebo není čo hrať, ja radšej bych hrať toto jak lolko, ty kokot, čo by som si znamenil. Ne, ja si radšej tohle jak lolko, to je pravda, no. Čo zapnem lolko, tam ti jeden povie pierdalaj skurvený, tak by som sa hneď kokot skočil. Tak, Šonko, tak! Kokor, a kolik máš už teda? 7, to máš tak 60 hodin, ne? 60-70 hodin. Pozriem, je tam štatistika, tak ti potom pozriem. Mre, jak startne tá hra bez toho defensy teď? Hej, idiot! Hej, idiot! Neviem jak. You need leather face. Čo mám v PC? Čo myslíš? Slaughterhouse, to je easy win, ne?
Nemůžeme vyhrát, prohrát. A ještě taká hlubu, že lidé si myslí, že keď máš dieťa, já nevím, dvojmesačné, že budeš prostě pri ňom sedieť a pozerať sa na ňo, jak spí. Celý deň. Takže po dítěti už jenom dvakrát denně, jo? Nie. Teraz to je... Teraz já nevím, já například jsem se úplně cvičil, že teraz vůbec na tom, jakože na tým... No však víš, protože ale teraz už nemáš o to záujem, lebo po děcku, víš, jak to je, počas toho, jak je žena těhotná, jak se děcko narodí, tak to je chlapom sa hneď akéby začne prolaktín tvoriť absolútne a to ti potlačí proste testiak a všetko a ty sa akéby pripravuješ na nespavé noci. To tak je? To je tak proste dané. Takže ty si vlastne teraz oni. Trulo. Trepeš piče. To tak je, sa je tak od prírody dané, ale... Ja akože môže to byť, ale napríklad nespavá noc je pre mňa, vieš, ja spím tak, že keby hoci čo mohlo byť, že by si mi proste vysal, až ma prihľad, tak ja spím. To je... Mám strašne tvrdý spánok v tomto, až ja sa nezobudím na nič. Myslíte, tých retardov napadne si dať Leatherface-a? Neviem, podľa na to kvitne, lebo... Ježišmaria, ty... Dobre, to není o impotencii, len proste... Ťažko ti to vysvetliť, že... Dobre, borci, nechci to už řešiť vôbec aj tohleto, dobre? Nechci to řešiť už. Prepač, Legan. Okay. Teraz budem... Nebudeme to řešiť vôbec, nebudeme. Kapeš, ty prostě začneš tím, že třikrát denně, to už nemáme jak porazit, prostě konec tématu, nebudeme to dělat. Ale tak to zase musí být tak nastavený, zase já nedávám, že... Jak někdo řekne, že i po 7 letech vztahu má třikrát denně, bam, konec diskuze, to už prostě není co řešit, tak už neporazíme. Nejde to, zase pozri se, já mám kratší intervaly, víš, to zase já nemůžu povedat, že já druzgám hodinu a pol v posteli. Aha, takže třikrát až po jedný minutě, jo? To zase ne, to by som bol akože rekordman, ale... Nejde tak, ještě já nevím, 15-20 minut. Záleží. Já to nechápu. Nechápu to za úplnost, ale pojde. Jak to, že nechápeš? Nerozumím. Nechápu to, chápeš? Tak prostě víš, každý člověk je jiný, no. Tamto. To je pravda. Já nejsem nymfoman, tak... Pozor! Kurva, vdrušil jsem to až! Pojď. Hento, čo tváráte, to jsou hlavné dvere? Tieto, to jsou červené. Tady jde se mi von, lebo mám lockpick pri sebe. Aha, dobré, tak kámoš tu je. Išel někde na tu stranu, ale já nemám lockpick. Já mám lockpick. Až. No nevím, kde mám ísť. On je tady furt. Tu je, kde si. To bude kempy tady. To kempy tady. Ten kurdu stojí vedľa mňa. Treba nájsť iné dvere. Aha. Ešte je halus, že... A nejdem na nič. Ja nemôžem nájsť dvere! Exit, doľava. Mám lockpick, poďte za mnou. Otváram. Otvorené tieto. Počkaj, ty hraješ kuny, nebo co? Ja som... Neviem, čo som. Julie som. Tak nejsme všichni u sebe. Kdo je vedle mě? Kdo dá tuto onu? To jsi ty? Pojď, hore. A? Není, jsem tam. Já to otvorím, jak máš ono. No, ty právě to chce, ty někdo kuní, tak... Potřebuješ hilnout, či nepotřebuješ hilnout? No. Ty jsi kuní, nie do piče? Já nejsem kuní. A čo hráš? Ani. Dobre, neviem, ktoré je. A už to otevírá, dobre. Už sme vonku, už sme aj v tej prvej predsieni. Či čo to je? Jo. Blokuj ma! Ty svinia! Je tam vevnitř? Ona... Kdo? Počkej, ja to... Kurva, ja som nemiel zavírat do piče, ja som idiot. Sme tu, mám hill, keby potrebuješ. Dáš mi, když tak potom. To sa s ním stalo naháňam v basemente. Jaké komponenty? Dvere.
Otváram na zahradu dvere, hej? Aha. Jo. Počkej, si dobiju ústa mu kurači. Dobre. Dobre, já to vypnu a běž to otevírat. Otvorené. No není otvorené, to musíš plnit ten gen a pak to, počká, to je tak, to jsi ty? Já jsem už vonku, jsem vyšel z budovy. On je vo velkom. A však my už otevíráme gateu. A kde jste gateu? Ven. A tady, to jsi ty? Co se chytáš za břicho? Hej. No tady jsme, no. To se jak dostali, ona se tam páčí do dvere. Hej, Tony! Můžeme odjíst? Ide vrah. Kurva. Nechám tu kuni, jak to otevře, ta je rychlejší. Musíme ho nějak nabejtit, jak to tak ta kuni kokot, otevírá, a my nabejtíme toho killera. Chápeš, mezi tím, co to? Já ho nechám jít po mně, já mám ten toughness a jde po mně a on to bude krýt ty dveře, tak kokot. Oni tady přijdou další. Musíme jít do prdele asi. Choďte do studně, ak sa neviete stále dostať, choďte do studně, v pohode. No, musíme... Oh. Ja hukujem, keď povedi prečak, ja tam skočím po ňom. Bych chtěl mu dát stun, ale ja nemám tú kost. Vrta sa späť. Nahadzuje znovu autobateriu. A pojď asi preč, tak spravím autobateriu a hneď otvorím aj tie dvere. Musíme ísť. Keď sa vrátite naspäť, tak momentálne som otvoril plynový... A ta Kuni je jebla, kdyby měla abilitku, tak už je to otevřený, ona to musela použiť niekde inde. Páni, otváram plynový, dobre potom? Dobre. To je cooldown, by the way, minúta rest, kým sa to na... Kým to vieš prejít na... Ten nevidí a počúva čosi. Ten nemení do vnútra. Čo robí moja mouse dvojka, že môžem utekať do nekonečna? Mouse dvojka robí to, že teba nemôžu počuť. Neviete vytrekovať, ani kúk ťa nepočuje. Kde sa kúk kompresor nemám na počení? Je pořád ten kúk. Nemám. To šlo slyšet, ale nevadí. Flaga, kde si ty? Teď sme vyšli z tých pravých dveří. Otevřený ten valve už, nebo ne? Píska to? Akurát sa to otvorilo. Aj to vidíš na mape. Je, ale to je ďaleko odo mňa. Ja vypínam autobateriu, ja idem druhým vchodom. OK. Dobre, on už tam není, ten kúk? Junkrat ušiel. Dobre, či si nemá otvoriť tú bránu, ale... Nemám unlock tool, chápeš to? Sme venku. Tak ja nie. On tam dal dva zámky. Dal tam zámok. Ale nevystraš slepicu. Neviem, kde je slepica. Vráca naspäť, Restos. A vzadu v rohu je taká kadibúda, kde je slepica. Tam. A prečo tam mám ísť? Tam by mal byť toolbox. Vo vnútri, v nej. Je tu? Rest utekl? Ešte bojujem. Vyhýluj sa kvečkom. A zober si prejsť do druhý. Taký to si ty. Nič druhý nájdem. Stoj! Jak druhý nájdeš, ty si baganiaš, ak zoberieš ten istý. Čo, toolbox? No, ty môžeš jeden vybrať aj 5 krát. Už som mohol utiecť. Proč běžíš po izbě s nožom, keď spíš? Čo? Že běháš v noci ze spánku s nožom. Kože, a stoličku si dávam na hlavu. To sú nejaké hoaxy toto. To co je, to je hoax? Asi hej, no. Mám mu dať permu za hoax? Ja mu dám permu za hoax. Nemusíš. To bol shapeshifter, to som nebol ja podľa mňa. Aha.
Ty vole, on to dá ten res, ne? Nevěřím. To se stalo. No, vidíš to? No ještě jeden, to je, lebo on tam kuk tam dal zámek. A může dát zámek na to? Jasné, on může dát zámek na všetky dvere. A už ide. A už je v piči, už tam má killera, čum, je v piči. No nič, stokol do studne, starý. Do studne. Studna. Tam si mal studňu za tebou. Studna, skoč dolu. Tu už nemáš jak dát. Stoj. Studňa. Ty kokosko. Nevadí. On má sekol, když jsem padal dole. Tak je debilný. Rekoverne. Jak se mu to ale podarilo? Má dlouhou palicu, má. On to ještě rádí, vej. Jasně, že tam, že jsem chlap. Kuk už to bude docela, by to kempit, bych řekl. Hej, ten vážek je otvorený ještě, či není už? Premýšľam, že či ho zatvorili, alebo respektíve oni ho vedia, ale oni to budú kempiť 100%, keď to otvoríš. Poď sa pozrieť hore a ide poviem. Čo nie, neviem, potrebuje toolbox už, no. Choď rovno, tam kde vidíš, tam choď rovno. Tam. Ten má nejak rýchly ty toolboxy, ne? No však ona je na to. Akože keď to budeš držať, tak to dáš na jednu šupu. Čo to není kúmy ani... Naspäť. Je taký dobrá tam. Proficiency. Uh-huh. A tu napravo by to malo byť. Jo, musíš to pootvoriť. On to rádi, dejte. No dá to, lenže ono bude musieť minútu počkať, lebo oni to otočili. Vydrž. Nie. Jaj. Musí ho podľa mňa. Akože počkaj, ty. No. Teraz ma uvideli v kokoti. Mal počkať, kým dokričí a potom to otočiť, ale... Á, to je pravda, no. Dobre, schovaj sa niekde. Tam je starý. Ten keď uvidí, ten doľava, tu, ti dá detection. Tu doľava, do kríku sa schovaj, alebo tak. On má lepší detection kolem sebe, čím väčší level je, ten Gero? Toto neviem ináč, ale on ťa stále vidí, no. A teraz počkaj minútu. Otevrené, ne? A tedy jsme nám potom říkat, kde to je? Back gate. A teď bys je mohl dobře nabejkit a jít tou back gateou, jak jsi jí minule otevíral. Okay, já bych to zkusil. Stoj. Čakaj, oni to nejdu vypnout. Oni to nešli vypnout. A on to je pri nich, jak tam musím otevřít pri nich? Těž týmto tým šrobovákom, čo mám? Hej. Nie, tým toho nevieš pichnúť, ale keď bude kúk počúvať uchom, tak stlač pravé potom. Ešte nie. A budeš musieť... Dobre, je to otvorené. Môžeš ísť pomaličky. Choď. No krmi, dělej. To je ono. Ideš. Je to je frajer, kurva. Vy sráči vyjebaný, bože, já jsem tu totální šreder. A to jako užívala i abilitku, vidíš to? I vezmi to dále. Hej, podle mě nezabudl, že ju má. Jsem nepočúval, či počúval, že ho krmil ten kokot. Jakože krmiť ho krmil, ale jakože... Ideme ještě jednu? Dáme je poslední a mizím. Poslednú a mizím. 3000 pointov. Blázen. A ty běž na okresním převodu. Next match je spolu alebo osamostatně? Osamostatně. Teraz už spolu. Okay. Shield, jakome ty 20 metrů za Vigis? Rez, na co se nedíváš s chatem? Co máte rozkoukané? Víš, že dokázali jsme celý ten Prison Break, tak teraz jdeme na nějaké oné horory a čo přijde pod ruku. A dneska rozmýšláme, že pozrieme buď skrytou identitu, to je staršie, alebo nevím, jaký ten druhý film, že bychom mohli pozrieť. Něco už také, že vážnejšie, vieš, viac percent a niečo dobré. A neviem, čo by sme si mali pozrieť. No, Maťo mi hovoril, Maťo dneska hovoril mi, že by sme mali pozrieť ten Free Guy, či jak to volá? To sme nevideli. Free Guy, no. Je dobré? A byl som na tom kine, je to dobré. Ja víš co, ty to budeš znáť, ja som byl na Floride v kine na Santo Freedom. Nie, to som nevidel. Ja vím, ale teraz som videl, že to niekto... Ty potom neslyšel vôbec, to sa teším. Hej, počul, však oni to teraz niekde banujú a nepúšťajú ani do kin, ty kokos, alebo niečo také som počul. No, tak som na tom, že tady to nehrajú, není to ani na netu, tak som musel do Ameriky na tom. A je to dobré? Kámočka, poslouchej, ne, malé kino, 4 řady jenom, každá sedačka kúžená, polohovatelná, pohodička. Ty kokos, a koho nám vzal lístok, ale? Tam ani nekontroloval lístky, prostě nám řekla, ideme. Jaká cenovka lístku tam bola jaká?
Cože? Že cenou kalístku tam byla jaká? 12 euro, ne, 12 dolarů. Takže... Je 12 dolarů, či 12 dolarů? 12! Kukude, 12 dolarů. Skoro. Akože amici to majú tak, že ti v kine aj, že deti donesú? Priamo k sedadlu, alebo... Tuším, že u nás bolo také jedno kilo, kino. VIP, alebo také niečo. A jo, tak to je ten gold class v Cinestaru. Mm-hmm. Ale tam to kino bylo jako celý, jako gold class. Koko, co ti mám povídat? Absolutní raj to tam byl, hned bych se tam přeskyoval. A Airbnb jste boli, alebo? Ne, u Michala Šopora jsem bydlel. Jo. Raj. A třeba se letenky v lednu nebo v únoru za 15 000 jenom. Prostě máš 20x lepší než nějaký chorvatská a podobný sračky. Dáme tam pak jeden? Take zrovna Chenju. A mám dát Bojkový nebo McLaren? Vyber mi. Dva McLareny. Ty pičo, tak to bych odpad, kamarád, ty jsi blázen. No, já jsem len dobré. Ty vole, dva McLareny, to je jak souložit třikrát denně. Taky bych odpadl. Ty jsi blázen. Ty jsi blázon. Aha, typek tu je, tam nič. Dobré, nevím, kdo to prežil toto, že zahrmotal hned s tímto. Nemáme, když potřebujeme lockpick někde najít okamžitě, v rychlosti. Beru dva toolboxy a myslíme, co je to za mapu? Máš toolbox? Stokraus? Nevím. Ak máš, kdo hrá tu hrdzavu? Já hraju Kumi. To je paráda, že já na šupu otvorím ten toolbox, fakt na šupu bez toho, aby to něco alertlo, to je paráda. A jak to, že je tak dobrá v tě, ještě lepší jak Kumi v tom? No, lebo v Kumi je v odomykaní a ona je v hľadaní dobrá. Aha, jo tak, až. Jo tak. Odemykám tady. Jdem von. Teda tu. Toto je rebríček, počkaj. Ty piče, teraz zrovna sa prebere ten kokot, keď ho odomykám. Stuj. Kurpa. Pohode, kľud. Ide more, dole. Kľud si zabohol. Kurva. Nevadí, mne toto príde, že sme v house? Nie house, oni, jak sa volá? Toto, no. Slotraus? Ticho. Nie, Slotraus. Som v ladničke schovaný. Musí jít vedle mě někdo, za mnou. To starý kuk. To je benzína? A to je benzína? Benzínka. Já nevím, jak se zdrhá na benzínce, vůbec netuším. Benzínku neznám ani trochu, kamarád. Dobré, jak jsme vyšli, s tebou jsem vyšel, nie? Po rebríku. Hej. Tak se daj doleva. Já už doleva, tady otevírám levou nějakou bránu. Jedny tlakové dvere jsou tam. Toto tu je vedľa mňa. Kurva. Otvoril som prvé dvere. A mám tu dva na sobě, skáču. Jo, chod do studně. Já jdu do studně. Dej to vnútri so mnou. Neviem, no, ale tam je, kde si starý. Za zámky. To mi nevzalo moc. Dobre, já už otváram jeden exit. Otváram exit tam, kde je car battery. Vůbec nejde to párna. Dobre, já se po vás vrátím, tam to odomknem. A tady se jde, aha. Dobre, někde jsem sem von. Ktorý ich zotváraš som vzadu v nejakej... Dobre, už idú ku mne, idem dole. Dobre, tam kde vidíš, Resto, pre tebou tá bránička, tak tam som iba odomkol, ale není to... Druhé dvere, to vôbec, tam nechoď, choď presadiel.
Vstal, choď preč. A v baráku by sa mala nachádzať niekde fuse, ale potrebuješ toolbox a fuse nájsť. Počkaj, ty si našiel fuse? Fuse sa nachádza v tom veľkom baráku. A basement exit, ne? Áno. Tým smerom hore. Asi najdu nejaký iný exit. Aha, nemá. Tu je balóny. Aha, niekto otvoril fuse, tak poďte dole. Počkaj, ja si chci projít tú mapu. No, vlastne, však to možno je taký banálne, kde tu? No, to som si prošiel hodinkrát, nepochopil som. Čakám dole. Dvaja vedľa mňa. Zobral som fúzu od niekiaľ. Chod do studne, chod do studne. Reči. Nedá sa, že ak ma tu jebol motorovkou na šupu. Traja vrahovia sú vedľa mňa, traja. Všetci traja ma tu roztrali na zemi, normálne, aké by som mal nejaká srna. No, počkej. Á, takže to je první branka a potom musíš projít. Kuchu. Počkaj, ja sa pozriem na teba, Legonos. Áno. Tak. Uba. Tam máš studnu naľavo. Nie, tam. Zavri za sebou hlavne. Jaj. No, tože je tak rýchle, on má tu kúsku. Mačkaj space, mačkaj space. Space mačkaj, no. A do studne. Jo. Čo mi kurva dal? Má šancu. Ze šredu, Valťa. No, a už je to zavřelo, teď kurva, ten exit. Ale vieme ho i znova otvoriť, neboj sa. Jo, vy to viete znova otvoriť? Jasne. Ja som tady u toho exitu přímo. Áno, áno. Stoj, stoj. Za tebou sú dvere. Presne ak stojíš, tak za tebou. Flygun. Vypadol. Není tě počuť, Bajdu. Já vím, já děkuju za velký love, víš? Jaj. No počkaj, ale to ty musíš otvoriť. Tak, čekám na ten fuse. No ale to ty musíš otvoriť. A kurva, já jsem poslední? Ano. Kurva! Tak to jsem v prdeli, borci. Počkej, a tam, jak jsem šel tou brankou, kterou ty si předtím otevřel, tak tam pak dál je ten, ta benzínka už a tam... Čili tu výrohu hlavně výra. Na druhé straně, toto je, tu je auto. Ale, stoj hlavně, stoj. Maličky, choď. Toto jak chlačneš, tak si chlap. Kurva, je blízko, je blízko. Tak a který exitek pro mě bude nejlepší? Tento, ale lebo tento je najjednoduchší. A nevím, kde ten fuse, víš? Domkni. Já ti povím, kde. On se vždy spomne. Čiže už si večerali, či nie? Já vím, ale... Nebude lepší to tam, kde si to odemkl už? Môžeš ísť aj tam, no, ale podľa mňa to budú strážiť. A tam je, tam potom... A oni už ale tú baterku, ne? Oni tú autobateriu už... No autobateria každopádne, ja som... Hej, to je jedno, ale... Môžeš dať aj zámok druhý, vieš, na tie dvere, vzadu. Ale oni zase budú fokusovať ten kurva, tak mi uslyší, jak to otemčí. Nevadí. Nevadí, no. Ja si taký myslím, že to nevadí. Ty máš perk podľa mňa, že ty nerobíš ony, nerobíš hluk. Fakt? Hej, keď až mouse dvojku zmačneš, tak môžeš lamať zamky bez toho, aby to počuli. A ja áno, ale odjebe ti to energiu. Odjebe ti to energiu. Celú? Tak. Mhm. Teď kam? Dobre. Stoj hlavne. Hľadá sa zrkadlo, čo to je? Pred sebou vidíš červený kontajner, to je jeden exit, to je tam, kde je karbaterka. V dome, choď do domu. Rovno ako ideš od hlava do domu. Ja mám nabitou už abilitku, ja bych mohol sprovozniť tú karbaterku, vypnúť to a hned to odemknúť, ale tam môže byť dvojitej zámek, že? Jo. Doľava poď, doľava do baráku. Počkaj, ale tam býva dvojitý zámek, to je pekne nepríjemné. Co je tohle za exit teda? Toto je tam, kde je karbaterka, tu máš jedny dvere a naľavo máš druhé dvere. Tie sú ale oni už tam dávali zámek, debilci, už tam dávajú zámek. Slyš? Tu v ľavom dome bude zámek, bude videl som na tiehle, už je zámek. Aha, tam je hitch, beží tam hitch vzadu. Nie, naspäť, tu ťa uvidí. Tak, choď. Tam smerom no, k tým druhým dverám išiel hitch. Choď dovnútra sem do baráku.
Kdo tam šel? Hitch? Jo, k tým druhým dverám išiel Hitch pozadí. Dobre. Ten magor čistý. Hej, a choď sem doľava. No, rovno cez tie dvere, nie tie, doľava dvere. Doľava dvere, tie. A rovno tieto pozri, tie, ktoré sú pre tebou otvor, pomaličky. Pomaličky? Pomaličky. Dobre, tu nie je fuse, chod naspäť. Kurva! Naspäť, doprava, hneď doprava. Nie cez tieto dvere, tak, doprava, tam je fuse, vidíš ju? Na červeno svieti, jo. No, ajajaj. Kurva. A burzera, skús, možno mu ublížiš, nemôžeš? Neviem, ale skús ju zapnúť. Dobre. Skús ju zapnúť. My sme za ten bleskinu, ne? No, aj tak to už jedno. Ste na mlačko, si to. Poď. Máš na to, ja ti verím. Keď jebneš do studne, už nerecoverneš, takže tam zdokuješ. Ajajaj. Dám recover, jak nic. Ukáž. Máš recover? Recover jak nic, dívej. Hej. Kurva! Ježiš, no? Škoda! Ja sem škoda! To je jedno. A poexpil sem trošku aspoň. Jo, pohodím to. To nedali len jeden kill. Dobre, mizimorci. Dobre, ja. Dík, Dari. Díky, chlapci, no. Nemyslej kdykoliv, kedy textát nebo UCI napis, stačí napsat. Alebo Sims? Multiáku? Počká, to Sims 4 jsem vidět, že to je free to play, že? Nie, že je free to play, ale keď dáš, že Sims multiplayer má do Google, že Sims 4 multiplayer, tak tam je spravil nejaký mod až pre 8 ľudí. A to musím stáhnout Sims 4, jsem viděl na Steamu, že to je zdarma. Nie, to si stiahnem tým pádom. Je, no, je to za free. Lebo v multiáku ti hovorí... Ale nehrá jak se staví nic. Ty si blázen, to musíš, to bude je paráda. Tak dáme to v tom multiáku. To bude parádička, ty, koho sa nasajomie k nejakej rodine normálne. Bez dôvod sa stávať iba k ľuďom. Ne, ty vole, nebudem hrať s tokenem, ten bude jebať naše manželky třikrát denne na to seru. Piču. To je v piči, no. To je v piči. Vypol som hru a krešla mi rovná. Ty si zo mňa normálne zrobil onu. Johnny Sins. Nymphomana. Hej. Však... Ja som nezrobil s tebe nic, no, ty si řekl akurát. A to je štandard podľa mňa, to je aspoň respektíve. Ej, to ak neslyší Barča hlavne. Barčo? Ja vždycky přijedu v sobotu, my se vidíme víkendy jenom, ne? Ja vždycky přijedu po pěti dnech streamování, akorát tam se zabalím do deky a říkám jí zrovna, kdo byl na mě toxic a vybrečím se tam. Fakt? Pusť, nebude mi říkat pusí nikdo, kdo nemá frajerku, kurva, chápeš? I Grindr má bez tak frajerku a ty ne. Šáňo má, no. Šáňo, ten má frajerek, však jde to? S tou OnlyFans holkou pořád streamuje? To nevím. Halus. Ta se održí jak pěvica, no. Dobré. No, to trošku pěvica, ale nebudem to říkat veřejně. Dobré, tu je nepríjemné s vámi, čaude. Čau. Čest. To je kokoc. Dobre, teraz. Výkričník, žáš, čeding, že ideme do pozrieť ten film?